gurung tibintang kala sakit mangat bang amat abe ditanggung lepiangan tutung bang lut abe dirata cakalan nyan bang eureun talintung darah baru tiap dia cakalan raja kepele rijang silek gunung bang jamun bang canang pina tambu canang disambut pintu kau laju sapa tapi dino kanali bang bohati hana muhoka kagado tambungon canang cukup sayang adat budaya oleh disambut pintu baru oleh yang deju tajo putamon lam kuta otok bak berju Sinan tirah nya bukan kita dendayang temapa nek maja yang geratinan nyan digonyan ranu pina tepung tau ngon berpade getapale gotwara assalamualaikum tingkuling to dara baru ipre pragaca taik laju cung meligo tuan putro kaku buaca bunyo tawo mak malam pun puwa tetagun ngomalua malam kedua tak puwa ture malam yang keleng ko cinara malam yang keempat ture kemong malam limong ko rea malam yang keenam ko gerpo malam tujuh bungko hija bak menganu bak mentucau lagi bak rabo dalam payak bak menganu bak menceding lagi bak tringon bak meriah tapi dino hana jitle kana kabe keluarga berencana Yanda hadu jamun bang umunan kutabi na abu hugang pade pengele naja abang pudu ale di tinan yo matanya diramo luwa hari banyak laju punika hai bandola adat urang tua oleh punika ma raja ngaputra yan temanu dag pudu sandiang dua takalan ramehan baga jakalan putra anu raja ke mana lam kampung jimu piatan inang agam jim kerja ladung tagun bu ladung tagun i ladung je kupi ladung cuh bada piatan zaman peplo purau Raja Ngaputra Gementeria takalan yuhyan katro ba atempau Tema aduda singap kerja bang di kutanakan teku selotan lakai dimwa kampung ma laju gewa raja nanggro kutamudu nyabungang mulu tinggal di bangsa otrok bak ma dengan ayah ampun doi cah tenang lagona kaglah utang mak dengan du hanale karu hanale dakwa yo matanyan terima aduda kele putra oleh anak raja wahai ampun raja nangrau terima kamu nyo paki bancara kamu lero nyo hana mupat le nangrau ngampung wahai ampun kamu nyo paki bancara munyo menanhai tuan putra gata nyo lero masing-masing puja incat pak ya jino kuapua putra masing-masing tempat yak bungon lantat dilun kaglah hutang bayah dengan mak nyo tawo tanyo dile unang ro pasar baru Medan shoot putra intan mardumrana oleh lem kudu sinan bak ma dengan ayah olian bagah wa incat teman karibanun muda teman aruda ku ya incat putra bangkawali yak bungon giri sebab hana kutupat kampung ya Tuhungan bakat ayah baru lada tuhungan jandi nak bungang giri langaju ibu bungka
Ngecok kapai li ayah di dalam langaut bungang gambut diincat babak wala lintuan jaja inta putra ugampung panyutang lung mating negara hinggai poma hinggai ngon ayah putra cida laju kageba dapadung natrit dalam pelayaran limah daratan pulau Sumatera kita mengkapai dalam pelabuhan Nanggro Bulawan Ramela Gona Mata Jamun hai pacur etinan ke Nanggro Bulawan dan pelabuhan yang cukup wale putra laju tiga halan tampan Jul putra incan upasar Medan laju kageba Oban di tepu ule Palawan di Cut Meriam di Pumulia di Cut ngan bude di Bilaporan kepada Sultan anu kagita laju ditambut le ule balang di Cut Meriam di Pumulia laju di dalam meligo balle putra laju kajiba Bantar itu bak madu ya Tunang melompat di raja Sedang tak ati poma dengan du Nyak bincang timu anu kita Kakalon piat-piatan di dalam nengrau Anu kajuwa mencegana Napa dungkuro tima ditinan Diku Sultan Majalaya laju kita len dengan kerajaan sebab digonyan lain tanah nenganyan kan inang tabau putra maridum ke pulang kampung lintu banyak kerajaan di pasar Medan syokle Sultan laju kaji baji punari bantabau nangrau lako putra kaji kerajaan habis selesai terima kerajaan na 7 malam lakai din ba inang tuha menyomenan hai putra maridum tak izin kilun ti alpungka uja incar urunyo mating jumpat nang roja racat udang luanra kalon le yohna idin batu wana putra hati madu do ampun aju bungka laga jugi hoi nek gorgati abungang kiri hoi nek ratata laga jugi pari nek nyan dalam awan dole kenan ba pintu rima buat apangge kamu hai tujo mutua ohna talangkah jauh tigra Allah ini ni puolun bak taribanun pat gampung ma Yo matanya ngecok balik kaki pangkele nek ratata gi puduk lam palit jarau laju gi pupong buat tak ingat bang laju di pupong cukup bakon nek ratata dalam tilibiti otak contoh pakai bandipo Ayub kana munan kejamun Lubahelom hebat Dengan hikmat ladung kaji batu Liu nanggo kayangan Jadi nanggronya Tinggoh gat haru hara Tinggoh garu Raja lan nanggro Anu tirau Digonya nahana menghoka Ila jara daboro dicole ratata bajagalan Dumati lutan pansan mandua Hanam ho tari banun Abe udun kahe di jamita Oleh hari banyan terima aduh Ni ratata muda gekele tiga Nyutino keputunkah dalam padang Kapoh linggang kawalam kuta Beji kalon le rakyat nanggro Bandung lepah yo kerak saksa Jut hai ne wate purule
Tingodun telun dicok tema apurle akatut bule guti mubai api tu laju lun tiga rak tak po lampu nang rolain nyak putih licin jak bandua gerudang bang tambula nang ro rakyat dung ro be tabu beba amma ba adu jak laju urang nyole ro dua putra dikura sehari Bandung di hadapan dilikutnya bangka wali cima dilikutnya raja nangro lero dua putra tiro raja bantar itu bak pintu juruk itu rupong le urang jaga ban itu rupong le panglima ngule balang wai laju diplung ke di dalam ligo ampun kamu Seri Paduka jepat putra katuk jiriwang tiro agam duan darah hana menepat dari banun katro jiwa tiro ulako tak tahu saya putra ingat kekurutan gehoy angkatan bala tentra gehoy Bandung ule balang anik luntuan kapemulia kajak sambut jingon meriam takalan yonyan gihuntam udalang lima geridam-geridung bude berdu abe kiro rakyat lam kuda amma ba'du laju ditambut menan patut adat lam kuda oban ditambut rajangan putra umuligo laju kajibak rajangan putra umuligo guan ro katuk kita dua inang tirau reng lakau ane puro nyanji mita pane urung agam jibakno ma putra ji kan jadi tajole baktu ur ayah ampun doli jadi ki bandua wahai ayah nyan kelakolun dilagi putul lenek ratata anak serutan nyantar dituri anak doli raja tuha di nang rokok nyan muridu dela tuangku raja raya buan gedingo di raja alah tinang cat ati hai nebade tangan bagia karena kau hai putih licin kakamu kawin ngonanu raja nyan inang tirotu hai ayah bugang bang kawali ampun diri dilebat acok ubat mata bapa gerudam gerudung gebite dalam nangrau anak kau lako di jikana lintu banyak urung yang menggadat timu barat di dalam dunia amma ba'du bang tenang dati gitut bude upiatan hana rida potong kameng nyan potong gebiri gikanuri gipudu sanding dua upiatan na betloro dimadu dog pulang negara pulang midun kerajun dengan nangro yang kira kau putra dari banun muda habis sambut cuma habis tulitok tujuh uratinan tima punya menan hai tuan putra izin ke kamu Nino bandua lunja incat putra cuk bangka wali Gede unang ribet karu ayah dengan mak jut ampun ninca putra pajan lam nuwo keno bahamba pulang uro di lunhang kujitkeun pulang bulun tolong kita malum kele tumpat ngonang roh tapi kupong ngone rasa cakalan yonya lakai din ba matua putra Lima orang doa idin baraja tinggal cari banun di kerajaan. Udah sultan getun bandua. Do bineh letut boleh riti beapi banta boleh. Laju katru rasa asa gepau. Wahai tujuh tanuk muka. Allah ini nepu baju bangka wali. Kedau nangri nang rawa antara laga jugi cok pudu ala palu jaro
Doh gepu do aba pintu dunga bek dulun. Hai putra tidak tahu ba ayah laju lam kuda. Bek tak pegalun yang putra. Ku takut udah alun inanya bantar itu ba bine padang. Ke bahar jangcur putra raja. Amma badu tidak tina putra. Iwa kera udalam kuda bandi kalon le ule balang. Ule pahlawan putra akan kita. Pahlawan! Ya! Wahai rakyat dalam negara, putra kayu dua raja, hormat tidak. Dung dung, dung dung. Sakalan dipulingan meriam karu dalam, dikejut lam kuda daju diplung le balang di balapuran. Debat raja ampun dalam tuanku. Nyo bude karu di dalam kuda putra bangkawali yepat katuk diwo. Nah tiro lako le pane jiba. Bon gedingo ule telutan tinang hanaban. Ane kahek kebincahana menghole. Ane inang abe gunang abe rimba abe langkrung abe lam tui. Bangkawali ane hoka nyo baru diwo ane metua. Kasambut bagah wahai panglima. Katut bude dengan meriam. Kaputamang dalam bek kaparita. Laju putamang bangku di dalam nengrau. Terima di putra jak taju bati ut bapak. Taju bati ut man taju bati ut ayah ampun do dicah. Keklik mubura Allah ini. Ana muholi abe lungkik le ka kujak mica abe lalaut abe lalangkrung lam babah rimung kahe jirabah ho kaplum unu nyo baru kawo hai bungang kita so yang bagata wahai pama wahai ayah kalon menikah nyo anak muda nyo kerajaan yang dituri Raja Duli nangro pati timanyang kenangro meridu. Wahai ayah nama kepegah linto banyak. Nyan anu raja yang metua wahai ayah anu pemulia bani pegah mandumle bangkawali. Pun dodi kerah rakyat ba kerah le urum pegat kanuri. Betluh hari pegat pesta tingong kabeng ting kebiri pegat kanuri paju punya hawa. Pengui laju raja putra pudua sandiang dua puhati ayah dengan gadan mentua hani long tirau jitu melak ko raja yang raya hantau yang ka aurianya megah anak mentua anak long terima habis dicerita le putra tidak bondo dicah damang cok ubat menta gepulu sakti bungang lam kulam tengah malam gebal raja abe di pegah le tua putra Terima orang dog pulang nangro dengan harta pulang midun pulang nangro ya buang kita pulang le pupu yang laju sambut insyaallah nya putih kita padumboh negara nyan keadum jamun kerajaan di kusrotan peturaka punya menan hai putra titut bangkawali ka punah nama katina tema dengan ayah ya putih tidak katulun kampung ada kalun terimang dum kerajaan diulun tuan ayah katuha ayah izin hai putra tidak lun tuan muka lungwa di lebama dengan ayah ya putih tidak menau mulun tuan kita hana kujutkan pajanto kuo dengan gupo lene rata kun putra bangkawali ampun uli hana lunda awa nya pulang uro di lun hana kujutkan nya pulang bulun wo kuno ba hamba amma ba'dula kaidin ba amadingoya
Ampun oleh cah gitu bilam padang Laga juga kun bakne mutua Incalon baga une di kampung mak Laga juga cah le rasa satu bang Pupori jang Kede bak ya hari Bantu kede bak mak dengan du nangro merdu samur raja Katuk lo incat mating-mating nangro Katuk lo puo anu raja-raja Jipu mulia wahai ayah ro Ji pulang nangro dengan harta Pulang nangro dengan kerajun Habis gekun Bandung Timur Lun pula ke idin oma kuwa unagan Sebab lun tuan 7 uro berkawin mau tak Dicalam tinan denak rogati Ampun doli laju kajiba Otro kede kewalam padang Gijuk le rejang bulai hidung Nera tata bulai hidung Bulai gede Ampun doli gua le dalam kuta Ditambut le ule balang Di pertama dalam Sedang hati Harga putra-putra putra kerajaan Teku Sultan Tajan Titi Bantah Titi Bantah ngon akap lah bangkang Buka bagi lerjang tiga laruta Kebudah ya tuan bagi tanah kampung Nyapa nyotang lung bagi timua bagi kubu bagi tanah belang bagi lerjang adon ngon a Hingga lebih tiba bau sampai karu Siti bangsa Obal lebih tiba bau dikelaju Siti bangsa takoh dua haidam tua Tayo taboyah bet tamu dakwah Akoh lagaju bau yang menguncang Yang tanah belang kali bagi dua Abih mano abih kamen kubiri Kali bagi ado dengan aku Berdalah huda ke Raden Dipati Ampun doli di Raja Tuhan Lauda raya badan cuma kerajaan Tabonang Rau Dijihnya tiro cukup gura Ulang kampung diu mujudi Di kuta pati muen punya hawa Arti nama mujudi pim ngolmadat Nyan cukup hebat lauda raya Yang ada tu lawan badan ubekrung Bah punggung pelung tabak Lipi perut je gudam En klipi angan je gudam duda Bah hidung merancung pacuk Tiha hidung buk jarak ngomukang Inyong lagi oh mirah babah luha lagi guha Bibi lagi ni tatrau cakor gigor tu aterua Nyan lah hudam nyan pulih sakit Punya itu sirit dok wala Nyan kedung raya lah hudam pindau Nyan kelako Siti Bungla Setiap raja di kuta tunang Hana petanyong abih bulun laju tiga Katitun raja mengkawin Nyak putih dicin anu hana Kepula rasa boh manuk buluran karang racun Nyak putih tabun manuknya cukup darah Nyang gehoy manok bulurang karang racun Nyan manok ampun sangat setia Hingga baik ngata boh mi tabun Mi putimun cukup darah Cukup setia ho nyang gija Nyak ramping panjang cukup tak tenang ngate mi raya Yo matanya nanti dudo tuan putra dua raja Hancam paki hancam na pulau Pak Tiuratu anu muda Ampun dalah Saka Lun amat banta Hanale ma di lun hanale ayah Ampun duli cani cok lun kanina Oh Di bangsa Ngapat Kade milik kena Hai putra cina Untuk melempah kitanya kana anak anak tanya nyopat katu langkah Tubi dele baga hatinya ti bangsa Nyaka Nyo dang na anak tanya tacok ile ta pancing
Tatung anak lain ke anak dah. Tacok anaknya saudara sebut. Tengok menyenangmu. Anak perut kata. Lahir anak lain. Wahai ampun anaknya baik netung ke anak angkat. Sudah melarat jatuh tentara menyonecok anaknya saudara sebut. Habis diteku milik harta. Pada mungkin Hubei wah penyecut. Nyak bungong kabut hana patut cerita. Dia tercoknya. Kiamat nanti amat mentah. Dah pelara dia mentau ubi. Mentau ubi bina umur tengok nak kata. Ampun benar patih. Tengok habis harta. Amat bantah baik necok ke anak terbut. Habis ditekut harta. Hana patih nyanyan tengok duda.